Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Jezu, zmęczony wędrówką pośród upalnego południa, siadłeś przy studni Jakuba, by nas orzeźwić swym słowem. Tam obiecałeś nam wodę krzepiącą w drodze ku Bogu, która swe źródło ma w Tobie i moc przywraca znużonym. Z Tobą, dla Ciebie i w Tobie pragniemy dzień ten uświęcić, aby nasz skromny wysiłek wysławiał Boga z radością. Ojcu i Tobie, o Chryste, z Najświętszym Duchem Miłości, chwała niech będzie na wieki, a pokój ludziom na ziemi. Amen. Rozważam Twoje postanowienia, Panie, bo przez nie dałeś mi życie. Twoje słowo, Panie, jest wieczne, niezmienne jak niebiosa. Twoja wierność przez pokolenia umocniłeś ziemię, by trwała. Wszystko trwa do dzisiaj według Twych wyroków, bo wszelkie rzeczy Ci służą. Gdyby Twoje prawo nie było mą rozkoszą, byłbym już zginął w moim utrapieniu. Na wieki nie zapomnę Twoich postanowień, bo przez nie dałeś mi życie. Wybaw mnie, należę do Ciebie i szukam Twoich postanowień. Czyhają na mnie grzesznicy, aby mnie zgubić. Ja zaś przestrzegam Twoich napomnień. Zobaczyłem granice wszelkiej doskonałości. Twoje przykazanie sięga dalej. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Rozważam Twoje postanowienia, Panie, bo przez nie dałeś mi życie. Od młodości ufam Tobie, Panie. W Tobie, Panie, ucieczka moja, niech wstydu nie zaznam na wieki. Wyzwól mnie i ratuj w Twej sprawiedliwości. Nakłoń ku mnie swe ucho i ześlij ocalenie. Bądź dla mnie skałą schronienia i zamkiem warownym, aby mnie ocalić. Bo Ty jesteś moją opoką i twierdzą. Boże mój, wyrwij mnie z rąk niegodziwca, z ucisku złoczyńcy i ciemiężyciela. Bo Ty, mój Boże, jesteś moją nadzieją. Panie, Tobie ufam od młodości. Ty byłeś moją podporą od dnia narodzin, od łona matki moim opiekunem. Ciebie zawsze wysławiałem. Stałem się dla wielu przedmiotem podziwu. Ty bowiem byłeś mym potężnym wspomożycielem. Pełne Twojej chwały były moje usta. Sławiłem Cię przez dzień cały. Nie odtrącaj mnie, gdy będę stary. Nie opuszczaj, gdy siły ustaną, albowiem moi wrogowie o mnie rozprawiają. Ci, co czyhają na me życie, odbywają narady. Mówią, Bóg go opuścił, gońcie go i chwytajcie, bo nikt go nie uratuje. Boże, nie stój z dala ode mnie. Boże, pospiesz mi z pomocą. Niech się zawstydzą i upadną wrogowie mej duszy. Niech się hańbą i wstydem okryją szukający nieszczęścia mojego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Od młodości ufam Tobie, Panie. Także w starości nie opuszczaj mnie, Boże. Ja zaś będę zawsze ufał i pomnażał wszelką Twoją chwałę. Moje usta będą głosiły sprawiedliwość Twoją i przez dzień cały Twoją pomoc,
bo nawet nie znam jej miary. Opowiem o potędze Pana. Będę przypominał tylko Twoją sprawiedliwość. Boże, Ty mnie uczyłeś od mojej młodości i do tej chwili głoszę Twoje cuda. Lecz i w starości, i w wieku sędziwym nie opuszczaj mnie, Boże. Gdy głosić będę moc Twego ramienia i potęgę pokoleniom, które przyjdą, i sprawiedliwość Twoją, Boże, sięgającą nieba, którą tak wielkich dzieł dokonałeś. Boże, któż jest równy Tobie? Zesłałeś na mnie wiele srogich utrapień, lecz znowu przywróciłeś mi życie i z ziemskiej otchłani znów mnie wydobędziesz. Pomnóż moją wielkość i pociesz mnie na nowo. Chcę Twoją wierność wielbić na harfie, mój Boże. Będę Ci grał na cytrze, święty Izraela. Rozradują się moje wargi, gdy będę Ci śpiewał, i dusza moja, którą odkupiłeś. Także mój język cały dzień będzie głosił sprawiedliwość Twoją, bo oszukający mojego nieszczęścia okryli się hańbą i wstydem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Także w starości nie opuszczaj mnie, Boże. Teraz, po wyzwoleniu z grzechu i oddaniu się na służbę Bogu, jako owoc zbieracie uświęcenie, a końcem tego życie wieczne. Boże, Ty przywrócisz nam życie, a lud Twój w Tobie będzie się weselił. Módlmy się. Boże, Panie winnicy i żniwa, Ty rozdzielasz pracę i dajesz sprawiedliwą zapłatę. Spraw, abyśmy cierpliwie znosili codzienne trudy i bez szemrania pełnili Twoją wolę. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki.